Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Welcome to Rohingya English Club. Lesson number 43. At bus station. Bus station or mazé hotábattára óibo de híanor babote English or mazé keéngoríyore ezzonore ezzone forisoi de, aijja Allaye saábali híanore saiyum. Suppose, mani dóri ló de hondilla, tinnúa manúic aikkafor bus station or mazé dola óiye. Ekzonor nam Muhammod Toki, ar ekzonor nam Muhammod Rofik, ar ekzonor nam Cofik, zibá niki Rofikor bái. Toi dola ói baade Toki loiyóre Rofik loi ekzonore ekzone no sine. Mani Tokiye Rofikore yó no sine, Rofikor bái zibá niki asé híbare yó no sine. Toi dunízon bus station or mazé dola ói baade hítara dunízonor, mani zibá niki Rofik asé híba Mongdu aiyér, zibá Toki asé híba aikkafottú aiyér de Busidong. Tóile ekzon aiyér de Mongdu, ar ekzon aiyér de Busidong. Dunízon dola óiye de hoçé? Aikkafor bus station or mazé. Toi aikkafor bus station or mazé dola ói baade ekzonore ekzone forisoi diyóre, mani keén keén goríyore hotá hoó, Allaye saábale hían dase aijja saiyum. Foila cúrur mazé keén goríyore forisoi diba hén hoilé, "Hello, hello" hén hoiyóre dase hítar, ze manúic asé híbar nozorgán tuáñr híkka, mani attention nan draw goilla diya, híbar nozor tuáñr híkka motowaijjo goilla de. "May I introduce myself?" Añí añár forisoi di faijjum né? Hén hoiyóre añí dase aijja headline di sobok ibár. Tóile foila cúrur mazé Rofik hoódde manúic híbaye fusár lodde, "Hello, may I introduce myself?" Añí añár forisoi di fariyum né? Hén hoi baade ki hoór? "I'm Rofik." Añí óilam de Rofik. Hotá yián Rofike hoiló diya. Baade Muhammod Toki. Muhammod Toki ki buli hoór? MD mani Muhammod. "Hi, I'm Toki." Toki hoódde, "Añí Toki." Rofike abar sual gorédde, "Where are you going, Toki?" Toki, tuñí hoçé zoódde? Toki hoódde, "I'm going to Busidong on my holiday. And you?" Añí bondor dinor mazé, holiday mazé Busidong zaidde. Mani aikkafor bus station ottún Busidong aiyér diya Toki. Tóile, "I am going to Busidong on holiday." Añí dase holiday mazé Busidong zaidde. "And you?" Tuñí hoçé zoódde? Rofikore sual gorédde. Rofik, "Well," gom hotá, "I'm going to Mongdo." Añí dase Mongdo zaidde. Toki hoódde, "Oh, really?" Sóhi? Óine? Rofike hoódde, "Yes, ói. I live in Mongdo." Añí dase Mongdor mazé táki de. "I came to Sittwe with my brother Shofik." Añí aikkafor mazé añár bái Shofikor fúañti aiccí de. Rofike Tokire hoódde, "Look, my brother is calling me." Soó sai, mor bái more dhakedde. "Our bus leaves in 10 minutes." Añárar bas 10 minitor bútore sári dibo, 10 minitor bútore zaibogói, mor báiye more dhakedde, soó na, en hoiyé. Rofike Tokire hoódde, Tokiye hoódde, "Well, it was nice to meet you." Tuáñr loi dola óiye de hían kúb gom óiye, mani dase gom laiggé bo, Rofikore hoódde. "It was nice to meet you, Rofik." Tuáñr loi dola óiye de hían ki laiggé mottún? Gom laiggé. Tuáñr loi dehá óiyore gom óiye, hén hoódde. "Have a good journey." Tokiye Rofikore hoódde, "Have a good journey." Mani, tuáñr sóforgán ki ók? Cánti ók, gom ók, honó mosibot no ók tuáñr sóforor mazé, héndilla hoitó saádde. Rofik, zettót mazé Tokiye en hoiyé, Rofike ki buli hoór? "Thanks, cúkuriya. Nice to meet you too, Toki." Toki, tuáñr loiyó dola óiyore mottú yó kúci lager. "Bye and have fun in Busidong." Accá, tuñí dase Busidong zoódde héçe zaiyóre kúb moza goró, zaiyóre dase kúb enjoy goró. Toki ki buli hoór? Lastottún Rofike de, mani, "Have fun in Busidong" hén hoiyé. Toi Toki ibáre juab dedde Rofikore, "Thanks, bye bye." Tóile engoriyóre dase añárattún honó ezzon loi dase dola óile hoó foribó. Eçé dase ki buli hoiyé? Rofike mone goró, "Yes, I live in Mongdo," hén hoiyé. Tuñí Busidong tákodde óile gile, "I live in Busidong." Cokto tákodde óile, "I live in Cokto." Mambia tákodde óile gile, mani, "I live in Mambia." Mani ze zagar mazé táko, hé zagar nam hoibá. Toi tuñí, "I came to Saitwe." Mani dase añí Saitwe mazé aiccí de. Hén hoiyé de zagar mazé tuñí endilla hoi faror, "I came to Butidong, I came to," ki hoó, "Mongdo." Mani ze hono zeçé giyó, hé zagar namman hoi dile ói zaiboi. Toi eçé ki boli, arekkán ei jinis só, "Look, my brother is calling me." Héçe hé zagar mazé, "Look, my father is calling me, my mother is calling me, my friends is calling me." Mani mor bafe dhahar, maye dhahar, fuañijjaye dhahar, bodoli di faribá. Bodolonnan, bodoli di zanonnan óilde asól hotá. Bodoli eçé de asé, ze fora ziyán asé, tuáñre hono ar zone híyan sual goríbo de no, direct héndilla gorí hono no goríbo sual. Mani híba zaga loiyóre, hálot loiyóre, thaim loiyóre, engorí goríbo, bodoli di zana foribó. Tóile iín bodoli diba, mani diba, ze zagar mazé zattú ziyán fit há, híyan lagai diba. Toi keywords. Ehón de asé añára keywords ókkol saiyum. Keywords mani de asé ziín uçé añára agottú sebokor mazé fori felaiyí, e keywords iín saiyum. May, eçé uggúa MAY, may estemal óiye. May mani ejazot olla buliyóre aiccé diya. Mani fariyum né, gorí fariyum né, goijjum né, ejazot. May I come in, sir? Añí bútore aiccúm né, hoó ejazot olla buli ammá de may estemal óiye. Yá yó, may I introduce, añí añár forisoi di faijjum né, hén hoiyóre sual goríbolla buliyóre ki aiccé? Ejazot olla buli, sorry, ejazot olla buliyóre may aiccé. Baade ki asé? Myself. Myself mani añár nizor ba añí nize. Añí nize. Myself mani. Came. Came mani CAME. Came mani añí aiccí de. Mani añí no óibo, ze hono ki aiccí de mani. Came mani de asé accíl, age accíl de yián. Baade leave. Leave mani de asé ek zagattú, zeén niki górttun bazarot zor, tuñí tóile górore leave goríyore bazarot zor goi diya. Sári diyóre, mani eri diyóre górttu zon goi, duanottú zon goi, oinno hono mikkáttú zon goi, yíanore ki buli hoó? Leave, hén hoó. Ar uggúa live asé, zibá niki LIVE, live, fañs nambáror mazé zibá asé, híba óilde tákon. Yar agottú LEAVE, leave mani sári di zon goi, sair nambáror gua, fañs nambáror gua mani óilde tákon. I live in Mongdo, añí Mongdut tákir. I live in Butidong, añí Busidongot tákir. I live in Kilaidong, añí Kilaidongot táki. I live in Hadibil, añí Hadibilot táki. I live in Somonnafara, añí Somonnafarat táki. Mani ze ze zagar mazé táko, hé zagar nam hoi faribá. Baade well. Well hoiyóre uggúa de asé estemal goijjé eçé. Well mani gom, bála. Tóile gom hotá na, héndilla estemal óde. Nice, NICE, nice. Nice mani cúndor. Really, really mani asóle, sóhi né, hén hoiyé diya. Baade look, look mani só. Meet, MEET, meet mani de asé dola on, ezzon loi ezzon loiyóre dola on, íbare ki buli hoó? Meet buli hoó. Bus station, bus tiya de zaga, bus terminal, hén hoó, bus stop, hén hoó. Journey, journey mani sófororé hoó de. Journey by boat, boator sófor. Journey by train, trainor sófor. Journey by bicycle, mani de asé bicycle loiyóre sófor. Tóile sófororé ki buli hoó? Journey. Have fun, tin nambáror mazé lastottún, have fun. Have fun mani de asé moza gorón, enjoy gorón. Baade nisottún zibá niki hala leká loiyóre diyé bólde, zibá bracketor bútore uggúa asé, fúça uggúa asé de asé, sair faiththa, híbare full stop hén hoó. Hotá fúrai zaile goi, hotá ful ói zaile goi, ei fúça íba de diya. Sentensor lastottún ful, mani fúça íba dibo. Tóile íbare hoó de full stop. Baade asé comma. Comma hoó de íba ekká goríyore tíaibálla buliyóre, bicí deri no, ekká gorí tíaibálla buliyóre ki de de? Comma de de. 3 second, 4 second héndilla ar mone goró. Baade asé, lastottú ebbe tin nambáror mazé lamattú goi ki asé? Question mark. Íba de asé sual goríle, ze sentence loiyóre sual goríba, ze hotágan loi sual goríba, hotá yíanor lastottú question mark íba diya foré de. Baade asé note of exclamation. Íba de asé note of exclamation zibá asé híba de de. Kiyólla hén hoitó gile happiness, kúcire buzáibálla, sadness, mani dukkóre, perecanire buzáibálla, horror, mani horror mani de asé hóufore, dhorore buzáibálla, baade asé wonderful, taajjufore buzáibolla ei note of exclamation ibáye. Zeéndilla niki hello, ar dase honíkor nozorore tuáñr ikká motowajju goríbolla, honíkore tuáñr ikká saá faibálla dase, mone goró tuñí honíkore hello hén hoiyó. Hellor baade dase note of exclamation ibá aiyé grammatically. Mani grammaror onuzayi zodi grammar hísafe lekíto sódde digile ibá diya fore. Baade asé ki apostrophe comma. Apostrophe comma ibá dase mazottú hóruf tóruf fori zailégoi, honóggua hóruf fori giyói niki híanor uore dalalot goríbolla, híanore buzáibolla bóliyore apostrophe comma ibá de. Baade thaimor mazé apostrophe s ói zagói. Óne naki no? Tóile ibáre ki bóli hoó? Eilla zibá niki belasottún, dhendákottún zibá dekór apostrophe comma hoiyóre, híba yó aññí eçé ziín niki ei sain ókkol ziín estemal goijjí de asé, hoçé, mani ziyán ekkán hotábattára soillé duizonor mazé ziyán dialogue soillé, héçe lekár mazé onorá ót goríle, e sain iín, e alamot iín dase lof faiba onorá. Assalamu alaikum wa rahmatullah.